Алып шахарымыздың опадалап дүкендер желісі өзінің тұтынушыларын әлі де қуантудан жалығар емес. Бұл жолы келген қонақтардың тағы бір темір тұлпарды емденуге мүмкіндігі болды. Ал көліктің егер атану үшін ұтыс ойының ережесі бойынша белгілі бір сомаға қалаған өнімді сатып алып, қатысушының арнайы купонына ие болу керек. Әрі қарай белгіленген орынға келіп, сәттілікке үміт артсаңыз болғаны. Ғажайып кеш шаттық әрі көтеріңкі көңіл күйге толы болу үшін Бьютимания сұлулық орталығы ынталандыру сыйлықтарын тұсқа салды. Жеңімпаздарға есу өнімдері мен кинотеатрға арналған билеттер табысталды. Басты сыйлықтың иегерін анықтау бақыты кішкентай бүлдіршінге бұйырды. У меня не было времени, у меня болеет младший ребенок. Я ходила по офису, предлагала всем свой билет. Я говорю, сходите, пожалуйста, может быть, что-нибудь выиграть. Я никогда в жизни ничего не выиграла, то есть все пытаюсь заработать сама. Кружится голова. Міне, темір тұлпарды жеңіп алған жанның қуанышында шек жоқ. Ал егерде сен өзіңді осында сыйлыққа лайықтымын деп санасаң, аталмыш сұлулық желісіне келіп бағыңды сынап көр. Вновь французский дом «Планета красоты» и «Бьютимания» осчастливили одного человека. На этот раз это Елена. Я ее поздравляю, друзья мои, а вам желаю только любви и счастья. Меня зовут Мурат Матурганов, это был «Хедлайнер».